Һиндә, ҡайҙан һиндә шундый дәрт? Иҫ-аҡылым китеп тыңлап торам. Һандуғасым, тартынмасы йәсе әйт! Мин көнләшәм бары һиннән генә, Бары һиннән генә көнләшәм. Һай был моңоң, һай был өҙҙөрөүең! Ниндәй Моцарт, ниндәй Чайковский, ниндәй Паганини һиңә тиңләшә? Әллә улар моң алдыңмы һиннән, Әллә һин алдыңмы уларҙан? Әллә мең-мең йылдар буйы Моң алдыңмы беҙҙең йырҙарҙан? Моң алдыңмы зәһир ҡурайнан, Мәғәфүрҙе тыңлап торҙоңмо? Әллә һалдат ҡатыны моңайыңа Һин урағын уның урҙыңмы? Салғы янып, күкрәгеңде киреп, Бесән саптың мәллә туғайҙа? Юҡһа, ҡайҙан бындай сәңгел тауыш, Был сихри моң, юҡһа, ул ҡайҙан? Айҙан ергә тартҡан көмөш ҡылды Ҡанатҡайың әллә сиртәме? Гөлсәр моң, сағылған моң әле, Таң ысығы тамған иртәме? Әллә шулай таңдар һарғайында Таң хаҡтары ҡанмай егетем? Иләҫ-миләҫ килеп бер һылыуҙың Сөтсөп үбә микән көн битен? Муйыл сәскәһендәй күпереп ташҡан Һаумал ҡымыҙ тәмен татығас, Һин, күзкәйен йомоп, тел шартлатҡан Ҡымыҙ пеште ҡыҙмы һандуғас? Аңламайым, иҫ-аҡылым етмәй, Ана ҡалай таң һыҙыла.